Tapuji Tuhatta marhite edde nomor 424 ayat 2 dohot ayat 4. Tato poti ma dosatta nagudangi biadopan ni dewata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu nasuhatu dosan. Para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopauti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahator dohami tubuh. Jaladanga dong hapor siau di bagasan rohanami hian. Saluhu dohami manibbil sianak ke dalammu. Matsegodang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami alai Tuhan. Alani denggan di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalasion nami. Sayingot mahami hobbar tu asini roham. Dohot denggan ni basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-bagani debata taringhot tuhasesani dosata. Songonod dohatani Tuhan Jahuba. Nunga pola hupasisi akka pangalayosim songonobun. Jala songonobun manorop akka dosam. Sai mulak mahotuau ayau dosi paluaho hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Korpung wanina.
Meredetesen nomor 440 sada ayat sada dohot ayat telu. Turpuk epistel di minggu tasadarion dienet huriata sian buku panurirang Jesaya biduono plonom ayat 10 sahatro di ayat 14. Jesaya ono plonom ayat 10 sahatro di ayat 14. Tajahama mergati soreng hujahama parjulu. Marlas ni roha mahamu rab dohot Jerusalem. Jala maruluk-uluk mida ibana sude hamu ale akka naholong roha di ibana. Marlas ni roha ma rab dohot ibana sude hamu ale akka na marsak roha mida ibana na sailaon. Ay songonoddo hatani Jahoba idama au patongoton tu ibana hadameon songon batak aeng godangna songon batang aek godangna jala songon sungai nasirnip hamuliau ni aka bangso parbegu asa manusu hamu ikon abing-abingon na hamu jala dideng-didengon na hamu diapuan na. Jala iadung di idahamu songoni gabelas marohamuna jala martubur holi-holimuna songoni kaurata gabe patar
tartadda tangan di Jehovah tu akka na posona jala rimasna tu akka musuna ido sahatna martua do akka na tu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marede naposo bulung. Tapuji Tuhata marhite eden nomor 767 ayat sada dohot ayat tulu. Taha tidak maha porsiau tai songon nahina tidak kon ni dong atas saha porsiaon disadok portibion rap mahita amadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasu hatu dosa natu mapalangi doho tanu au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siatot di porbadia adorang sohabubuhan ido Tuhata natu maun na bernit di panguhumon ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubuan na toru dong ditanong na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tod di porbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan mihala Kristen akan nabadia dohot di hasesani dosa dohot di hatai namadok mulak mangulu do sugut daging halak nong mate dohot di hanguluan nasora suda. Amin. Ede puji-pujian sian lansia dohot keluarga.
Diuduti korpungan nama.
Tapi gima tik-tik di huriata. Titing namasa di huriata HKBP Tamarunang Minggu 6 Juli 2025 naparjolo namar ragam. Sada goar ni minggu ta sadarion ima minggu patuluhon dung Trinitatis doho topik minggu gabe tinopa naib baru di bagasan bahasa Indonesia menjadi ciptaan baru. 2. Pertangyangan wilayah Tolu. Di Patupa huriata do pertangyangan wilayah Tolu di hari Selasa 8 Juli 2025 masuk pukul 10 sia 30.00 wita. Di bagas ni keluarga Dr. IP Sihotang LB Boru Pasaribu SE. Nama alamat di Royal Central Land Cluster Birmingham Blok F02 nomor 17 BTP. Asaroma ruas ni wilayah Tolu parhalado dohot keluarga di Ulauni. Tolu PHD Remaja HKBP Tamarunang. Patupau ni huriata do marhite seksi remaja HKBP Tamarunang. Ima PHD Remaja di hari Jumat 10 Juli 2025 masuk pukul 10.00 maringanan di Garijaon. Asaroma sude remaja ni huriata di Ulauni. 4. PHD Naposo HKBP Tamarunang. Di hari Sabtu 12 Juli 2025 Patupau ni huriata do PHD Naposo HKBP Tamarunang masuk pukul 10 sia 00 wita maringana di Garijaon. Asa persidohot masude Naposo ni huriata di Ulauni. 5. Program kerja seksi perempuan tahun 2025. Kobartu program kerja seksi perempuan di tahun 2025 ima pelaksanaan keterampilan Patupaun pengurus keterampilan menata rambut manang hairstyling khusus wanita ima di hari Sabtu 12 Juli 2025 mulai pukul 10.00 wita maringana di Garijaon. Asaroma sude ruas ina ni huriata di Ulauni. Onom pasat pilihan bulan Juli. Di perminggota sadarion pasat pilihan bulan Juli dohita marhite amplop di inganan naung di parade huriata. Tapasahat ma di bagasan Lasni Roha. Pitu ruasna marsahid. Parhalado doho sude ruas ni huriata HKBP Tamarunang manang yakon ruas na marsahid di Jabu manang di rumah sakit. Saya tuhata mana mangalehom hamalumon dohot hahipason. Muladong sian ruas ni huriata na marsahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Paboa ma tu parhalado manang tu padita. Ruas na marsahid sada Agusta Christine Boru Sianipar wilayah Tolu dirawat di Jabu. 2. Sianipar wilayah Tolu dirawat di Jabu. Tolu Dr. Andus M Panjaitan MM wilayah Tolu perawatan di Jabu. Walu ruasna marulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang Pasaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata na marulang tahun sia tanggal 30 Juni saat tanggal 6 Juli. Saya tuhatama na mangalehon pasu-pasu dohot gajang niumur suang songoninang hahipason. Ruas na marulang tahun sada Yori Otniel Hasibuan 2 Juli 1900 wilayah sada. 2. Artesia Juliana Boru Saragi 3 Juli 2000 Tolu wilayah Tolu. Tolu Ratu Apia Mahdalena Boru Simatupang 3 Juli 2002 wilayah Tolu. 4. Talent Gold Boru Sianturi 3 Juli 2020 Tolu wilayah Tolu. 5. Mutiara Nauli Boru Simanjuntak 4 Juli 2010 wilayah Tolu. 6. Supandang Sianturi SPD 4 Juli 1955 wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 10 di tangan nasia mudo gajang niumur jala di habirang nado hamuliaon dohot hamuraon. Sia ulang tahun pardongan Saripeon. Parhalado doho sude ruas ni huriah HKBP Tamarunang Pasahaton
Selamat ulang tahun Pardonga Sarepeon tu ruas na merayahon sian tanggal 30 Juni saat tu tanggal 6 Juli. Ruas na merayahon sada El Pasaribu B Boru Hutagaol 3 Juli 2010 wilayah 2. 2 E Sianturi SM YFK Boru Cihombing MPD 6 Juli 2024 wilayah Tolu. Saya tuhatama na saya toktong mengalihon pasu-pasu tu keluarga nasida. 10 ruas narotu parmingguon. Na parjolo Minggu 20 Juni 2025 Minggu Magodang Manang Umum 124 talak. Minggu 20 Juni 2025 anak sekolah Minggu 50 halak. Tolu Selasa 1 Juli 2025 pertangyangan wilayah 2 dibagas ni keluarga Insinyur R Saragi AST Boru Panjaitan AMD 55 halak. 2 parhepengon ni Huriata. Parhepengon ni Huriata bui mata bereng di titing parhepengon nadong di hitabe doho di slide LCD. Songonima titing ni Huriata na masa di bagasan minggon tatang yakoma asa gabe pasu-pasu doho las ni roha di hita saluna terlumubi mai gabe hamuliau di goarni tuhata. Amin. Tapasahat ma peliata hut mamarin dehi tasian onom 157 ayat sada dohot ududa.
debatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madi kita salut na manginang. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus hatani debata nagabe jamita di minggu ta sadarion di minggu patuluhon dung Trinitatis ima na denesian Galatia bidu onom mamuka sian ayat 10 sada tolhas tu ayat 10 walu asa tajama amanginang marsika soring sia kami ma ayat 10 sada si paingot parujungan tadahamu ma balgani surat ni tangaku ay garina sida jahudihian dang diradu tipatiki alay neng dohamu tarsunat di rohana sida asa dipuji na sida dirina marhite sian daging muna manang sian hajahudion dongan manang sian hasipilibiguon dang mahuway ikon na tinopanay baru do dukon nii unang mapola disusay agya isiyaw ay hupabuan-buan do akatada ni bugang ni Jesus di dagiko. Ido yang go sahatna horasma dihita saluhutna damang denang haanggi na pinaribut na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di zaman na mubau-baon boydohon nami zaman mubau-ba puasa boy tabereng ju satoki na manginang adong do dihitaon generasi milenium adong do generasi milenial adong do generasi alpha adong do generasi jet jala saluhut nai membuan tradisi membuan pola pikir hobar tu zamanna alani i hutogiu maju satoki kita tu tahun 1180-an jala mungkin satu sadarion adong dope mungkin ya dope ditontok kita amanginang talu mobi di hamu natuto nami mungkin hamu ma mungkin namandokon tu hami akasulut na poso unang holan saya manoton iya ala tahun-tahun 1180-an adong film animasi na berjudul Doraemon tabereng majo karakter ni Nobita sahala na lemah alai sudi ingin diibana mungkin tayong dope sa ponggol lirik na ima naridok aku ingin begini aku ingin begitu ingin ini ingin itu banyak nasodong do na manoton tiki manang nadi oray do hitaon manoton na jolo lao to porlako unang manoton itu iya adong do sa ponggol lirik ni aku ingin begini aku ingin begitu, ingin ini, ingin itu banyak sekali. Iya. Jadi saponggol liriki tabereng maju satoki na manginang sian karakter ni Nobita. Orang yang lemah tetapi rasa inginnya begitu sangat luar biasa. Alai di perkembangan zaman lematoras ibana dang boybe aku ingin begini, aku ingin begitu. Kondisi keadaan memaksakan dia, menekankan dia, membekali dia dengan perkataan kamu harus begini, kamu harus begitu. Ya.
Dang boy be songonan di dok ni rohana. Molo boy nian iko songonon. Di perkembangan zaman, di pertumbuhan iman, di pertumbuhan umurnya, kondisi keadaan situasional mengajak dia, memimpin dia, mengubah mindset. Kamu harus begini, kamu harus begitu. Iya. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tabereng maju amang inang satokin di turputa di mingguta sadarion. Songot dia Paulus paingoton ganup akar ruas na adong di Huria Galatia. Salah satu tantangan na ikonadopan ni ruas na adong di Galatia, ima aka guru-guru palsu yang menekankan keinginanna ale Roma Paulus jongjong disi maswarahon dada nanaing papuason tirita hita na mangulu alai mangulu mahita laho patuluson sakap ni debata jalai didokom mamuse asa takas botoon niya karuas na adong di Galatia dada hobe na punasa ngulu alai Tuhan debatado na punasa ngulum talumobi aka tradisi hobar tu sakap ni debatado ikun dipatulus dada hobar tu pikirata. Salah satu ajaran sesat atihai na ditantang apostel Paulus ima taringot tu parsunaton amang inang molo tabereng di ayat 10 dulu takas di sorahon ay garina sida jahudihian dang diradu ti patiki alenaing dohamu tarsunat di rohana sida asa dipuji nasida dirina marhiti sian daging muna. Salah satu tradisi na dipaksahon nasida odo nagabe identitas iman alerodo Paulus mandokon dada parsunaton taringot tu identitas iman terlumobi di Huriata HKBP kita tidak mengenal yang namanya sunat. Identitas iman di gereja HKBP lasongoni diganup halak nanunga manada Yesus Kristus palua ima paddidion nabadia do nagabe identitas iman di ngoluta alani i didiki di buana toras yana konna tubagas jorok mulu halak batak didokom maon mangalap goar iya dada ya mangalap goar sen Huria ale pasaton guar do tuhuria asa disuraton di pustaha hanguluani bayako maju amang inang didikinunga tardidi ale adonang hudidi maho tu bagasan guar bata ama anak do toti parbadia itu adalah identitas baru bagi dia dang poso-poso bejouon ibana ale nunga adong guarna jala guarnai nunga disuraton di pustaha hanguluani itu naboy beringot amang inang dan ini perlu saya tekankan karena sering ada pemahaman terkhusus tu aka remaja na posobulu taringot tu parsunaton adalah tanda lahiria bukan tanda iman mulut taringot tu sian bidang kesehatan iya kita akan bicara dari bidang kesehatan ale mulu sian iman molo sian hapor syaun dohonok kuma dang tanda dang identitas iman taringot tu parsunaton dang ditanda akan anunga manada Yesus taringot tu parsunaton karena itu bukan suatu kewajiban iya ale nagabi kewajiban di tonga-tonga ngulu ni pertumbuhan hapor syaun ima paddidion nabadia itu naboy beringut ta amang inang sian turpuk sadarion di ayat 10 dulu jelatakas di sorahon ay garina sida jahudihian dang diradu ti patiki alenaing duhamu tarsunat di rohana sida asa dipuji nasida dirina oma tujuan guru-guru palsu ajaran-ajaran sesat bohama ibana mama kulingi halak asa siat mahatanaon jolo jalamolo nunga siat hatanaon nunga diulahon lasma rohana seolah-olah dia mampu seolah-olah dia hebat bereng holanda hupakulingi si adonang ahana hudokon diulahon ibana
Alai dido Apostel Paulus mah ayat 14, alai dau masian au nama muji diri. Upasaha pe baritaon dada naeng asa mamuji diri au. Alai tak kasih sorahon alai Kristus mah si pujion. Ainung ngahutaon aciti rabdohot Kristus. Mulu adong namandokon au taringot tu guru-guru palsu ngahutaoni. Dada nanaing patat dahon diriku au, dada nanaing patuduhon diriku au, alai patat dahon tuhaku na manguluhon diriku doau. Idu naboy beringot ta amang inang marhiti turpukon. Alani dihirim Apostel Paulus ma tuganup akar ruas na adong di Galatia. Buhado marhamu baon. Molo marhamu baon, molo adong namandokon kita bisa contohkan seperti ulat kepompang sampai kepada kupu-kupu. Alai tak kasdo molo dison dang holan sebatas disi nah hinirim ni Apostel Paulus. Dan bukan hanya sebatas itu yang Tuhan kehendaki. Alai ciptaan baru buhama amang inang haruar hita sian parangi na salpu sian parangi na buruki. Kita bisa ibaratkan ketika kita akan mendapatkan 1 tahun yang baru, diibaratkan seperti di pasaha matuhita, bagaimana orang memberikan kepada kita 1 buah kertas dan selusin pulpen dengan warna-warni yang bebas. Pulpen na warna ahado neng pakiota, jala ahado na parjolota suraton di bagasan karotasi. Ido parngoluon ciptaan baru. Tuhan bukan hanya memperbaiki dang nahulan paturihon ngoluta tuhata, alai pai baruhon ngoluta do tuhata. Molo paturihon boy tabayakon amang inang satabi uhama mobil tahun 1660 di pature-ture asa boy pakion 1 tahun 2025. Pasti dia punya kekurangan, pasti dia akan tetap dicap dia yang lama hanya dipermak. Alai molo parngoluta dang nasongoni, alai dipai baru mangulut tahun seperti dikeluarkan kembali dari hal-hal yang lama menuju kepada hal-hal na baru. Ido naboy beringota amang inang marhiti turupukon ala hati hai bahat akar ruas na adong di Galatia nunga otik-otik masuk doktrin ni hajahudion. Bah ido ape iko songonon duate iko songonon duate iko songonon do ido Roma Paulus payas mai buri mangulumu sian doktrin laho patuduhon dirim alai suatom ma doktrin pengajaran taringot tu patuduhon tu hata na manguluhon ngulum. Ido na boy berengota amang inang marhiti terpukon alani masuk mahita di ayat 15 ay manang sian hajahudion dongan manang sian nasi pilibegun dang mauai ikon na tinopa na baru do molo pemahaman asal pu amang inang adong do blok-blok dang hami halakat de ido dakubo to amang inang hedo tabi kita he gabi adong di pasahat parhata dihamu aka sialanggota di sama naso sialanggota di sama ido heado tabi kisongoni nahuboto dang adongi dos sudi sialanggota manang naso sialanggota jala ido na boy berengota mulu na di bagasan Kristus di dalam satu tubuh Kristus tidak ada perbedaan. Dang blok nami blok ni halakat de itu sohona ya moloon dang di HKBP Tamarunang molo ina HKBP Tamarunang akan nabur judo amin inang amin ilas roha dihuriani halakan itu dang grup nami ini amang patita punguan ina na asing de ape sahuria las samarga las sapunguan ale tolap do mandokon dang bagian nami banyak ko manginang iya bagaimana pemahaman yang salah mendirikan blok yang tinggi ale Roma Paulus
marhiti surat na ditongos ma tu Galatia, ruas na adong di Galatia. Jangan jadikan kekurangan itu menjadi blok, menjadi tembok yang tinggi, menjadi pembatas. Alai bae maaka hahurangan ni dongamu gabe homa na pasikopon. Jala hahuranganmu dongamu mana pasikopon. Idu tadahulung ni Kristus. Bui berengota manginang bagaimana yang di belakang ini, di atas ini. Na pinadumu vertikal, horizontal, ya, salib, ya, dan adong blok-blok, dan itu tidak terpisahkan, dia dipersatukan. Songonido parngulu nahinirim ni Apostel Paulus tuganup akaruas ni Galatia. Jangan jadikan apapun, jangan jadikan celah sedikit pun untuk bisa membedakan orang lain dengan dirimu. Alai tatap madongamu songokona manatap dirimu. Idu na disorahon Apostel Paulus hati-hai. Alani unang maholan alani pemahaman na salah gabe omma paholakon dirita sian tuhata Yesus Kristus. Jot do na manginang muluta rajumi di bagasan nguluta akaha tauma na jut mambayan songon nabusi sao kita dang tabu tahilala didok rohaku nian iko songonon seolah-olah na didok rohanai iko saut jala seolah-olah na didok rohanai nunga sitong nunga tikos alebu hama mengganti meset menjadi didok rohani tuhata marhiti hata di debata iko songonon manian setuju manang so setuju ikon taulahon puasa ala odo na didok di tuhata Yesus Kristus. Contoh patik ni debata satu lu manang so satu lu pamuinang ikut taulahon deh iya unako margabus itu unako manako satu lu manang so satu lu manang tapahebang pei hobar tu pikirata buhape ikon taulahon deh itu ikon hahulungamu do dongamu jolma doson dirim satulup manang so satulup hita ikon taulahud deh dang pola didok ulu amang hahulungi do dongaku jolma alena horong nami ma dang bui ido alani i disoma dido Apostel Paulus songo dia sestongna manada Kristus ima narade manaon nacit manada Kristus ima narade manuhuk silang takas dido dia saplopat ulakon musya manginang alai dao masyan au nama muji diri anggo sosiala silang ni Tuhan ta Yesus Kristus marhite ibana do tar silang portibion diau jala au pe tar silang do maradopon portibion. Iya, bagaimana Paulus juga bergumul, bagaimana Paulus juga menerima kekecewaan, disingkirkan holan alani manuhuk silangi lasong oni dodo hita kanup asabui mania kita berohat anong tupat dohan hata gabe tinopa nebaru menjadi ciptaan yang baru, menjadi ciptaan yang baru dada holan parangnya manginang dang marlapatan taulahon nadingkan ale muludang siya rohata dang marlapatan taha hulungi dongata jolma ale muludang siya rohata umrikot manada tuhata madalani ngoluta ikum pakiota do roha nasian Tuhan debata dada roha portibi molo roha portibi porsia mahita. Dalam hidup ini yang kita pahami, dalam dunia ini yang kita pahami hanya satu, take and give. Kuberi maka kuterima. Alai mulu di tuhata dang songoni. Di tuhata na pinasahalin di batatu hita give. Tarajumi satu kinamanginang maneli jo hita do pak pudi di bagasan saminggun piga halima tapasiding di bata. Ale lehonon di batado tu hita hosa ngoluan. Lehonon di batado hita hos ni hari. Lehonon di batado tu hita gugune baru. Lehonon di batado hita pandonganiun. Jadi dang boy do honota
mulu au marminggu au asa gabe percabar au di harajon di mata daun ngamanginang. Bukan sebatas itu tentang hak mutlak Allah. Sola fide, hanya karena anugerah. Itu percabar behita di harajon di mata dada alani ringgas marminggu. Dada alani mangulahon nadinggan. Molo iduan nong gabi anong pemahaman berarti take and give. Hubaim maon asa dapot tu songonon tahu. Itu alai taringot tu nata ulahon itu adalah cerminan songot dia nungata jalo anugerah solapidi nasian debata. Molo nungata kasih ta parjabar songon hatani debata hanya karena anugerah. Tapa tuduhom mai tahatindakom mai ale unang diulahon ala songonon asa songonon alai diulahom mai ala nungata jalo nasian di mata iduna boy beringota amang inang marhini turpuk sadarion ala ni diduk mamuse di ayat 10 itu dukun ni unang mapola disusai agia isiau ay hupa buah-buan do akatada ni bugang ni Yesus di dagiku didongani asin rohani Tuhan Yesus Kristus matod dimuna ale aka tungan odo nagabe paposor rohata. Ketika orang lain meninggalkan engkau, ketika orang lain membuat engkau kecewa, ketika engkau harus merasakan beratnya dunia ini, pos maroham hatani de batado honoku tuhita ganup didongani asin rohani Tuhan Yesus Kristus dohita mengadupi salut nai idu nagabe paposorohata dang nagabe mabiar beita alani mulunung ngaposorohata radi mahita manginang gabe tinopa naik baru menjadi ciptaan yang baru, menjadi ciptaan yang baru, bukan seolah-olah menjadi ciptaan yang baru dang songoni nah hinirim ni dibata alai songon edei hibul rohaku tu Tuhan Yesus hibul dang satu nga au manata Yesusi itu huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus baru-baruon porhat dohami mengadopi pesta ni pernikahan paditata na di Bandung didiki disak kami dicoba kami mencoba untuk sosialisasi taringot tu sakap ni huriata tarlu mobi di pembangunan gedung sekolah minggu nunga biga-biga adong na ditopot jalan nunga upabuan ni tuganum aka parhaladu alain yang dohonokku iya ternyata salah satu fenomena saat ini ikon dohonot tado di partikenon amanginang tambah susah dohita taringot tu parkarejuan tambah susah do iya tambah mol dohita mencari aka pacarian tambah ruit do iya harus kita akui iya alai fenomena di Tikion terlalu mobil di Pulau Jawa bahat di berek kami tambah susah ngulu tambah susah mencari kehidupan terkhusus di dalam perekonomian gabe bahat do halak mengurung diri beringot tamajo dongata namar minggu di Tikion holano dorwas ni huriata itu molu sandina saat mahatani Tuhan Yesus tuhita ganup di Tikion akan anu ngamanada Tuhan Yesus Kristus akan anu ngamajalo pasu-pasu sian Tuhan Yesus Kristus tu dia dongata na asing iya salah satu fenomena alani tiki di sakami ya berdiskusi tu biga-biga na tua-tua ni huria imamang kebanyakan pada saat ini jemaat mengurung diri iya seolah-olah mulu dikurung ibana dirina boy ibana marsaor dohot debata di soma dohonokku amanginang songon parngoluon na tinopane baru hitahon ikon lam solhot do hita tutuhan debata ikon lam taparinggas do parngoluta manata ud maka nguluhon debata taingok masongon na jujut uhatahon songon dia Joshua dada tabu-tabu nguluna di bagasan arsak, di bagasan acit roha, di bagasan kekecewaan, di bagasan ancaman di mana di nalau maka tahun alai yang gua dodong aku sajabu
ikun jauh baduluan nami. Iya. Dang tolap ni portibion, dang tolap ni kondisional, lao mangabati yau dina lao maka tindakon maka jongjokon di bata marhiti-hiti parangi marhiti-hiti parnguluku si kanup hari alani dohonoku matuhita molo pe adong naman dohoti marhiti live streaming lam tapasol hotma nguluta tutuhan di bata unang gabi lam tapadao di bagasan hasusaani lam tapasol hotma nguluta tutuhan di bata jala porsia mahita mangina si pata dang nabui holan tudongata tapabuha arasaki umrikot tapasahat ma arasaki tutuhan debata marhiti tangyang ta asa tutu mahita menjadi ciptaan yang baru yang tidak ada penghambat alai Tuhanima nape baruhon nguluta na tape di bagasan hasusa kita buhamang padita susah dong nguluku sadarion parkarejuan lam susah amang padita perekonomian semakin merosot amang padita dohono kuma hasusa ami diboto di bata paruk kilomi ditatap di bata alani pasaha masudi tutuhan di bata di bagasan tangyang taganu di bagasan uduk di rohata ta suara homa namasa di tonga-tonga nguluta jala odo salah satu parange naik baru nadi pai baru di bata imana marsaor dohot di bata idu nabui berengota marhiti turputa sadari ona mangina jalana parpudi berengota ma apakah mampu dunia ini menghambat Paulus? Tidak. Didiki dirati ibana, didiki tarhurung ibana, didiki dipasiding ibana, galedo ibana daung. Di bagasan hasusani dapat nibana gugone baru. Ketika rantai itu menghambat dia, ketika penjara itu membatasi dia, di situ dia semakin mendapatkan semangat yang baru. Tuhan tatap au. Tuhan togu au Tuhan ramoti au Tuhan pasu au soni di nguluta di tikio namanginang alani rade mahita di pai baru Tuhan debata di bagasan hara di otai tapasahap ma Tuhan ajari au jalamian maho di roha doh pikiraku di pasu Tuhan debata mahatana di pargugui mahita saluhutna amang inang laho di pai baru Tuhan debata amin martanya kita mulai temale Tuhan marhiti hatam didikyun tanunga mambu ali mamakulingi hami asalam takas hami manadaho ali Tuhan debata marhiti hatam didikyun marsormi kami sian parngulun ni naposom Apostel Paulus na maswarahon akasakapmu di tonga-tonga ruas na adong di Galatia na tapi bahat aka guru-guru palsu na neng makaliduhon ruasmi alai disuruh ho di pakulingi hodo na posom Apostel Paulus asa maswarahon jala mambu halia karuasmi asa totong di bagasan togu ni roha songon anunga manadaho di bagasan hauduhon ni roha manaon akan haciti jala dada tradisi nagabe identitas iman alai tradisi ima kebudayaan nagabe identitas iman imalit Tuhan di batak nasa natarguar di bagasan ama anak doto di parbadia idu nagabi identitas iman di hami alit Tuhan di bata alani ajari hami dinalau mameop dinalau mangatusi uhud maka nguluhon hatam di tonga-tonga pardalanan di ngulu nami tutu Tuhan maragam naikunadopan nami alai marhiti hatam alit Tuhan di bata di paposoro hanami di dongani hodo hami alit Tuhan di bata jala parjapar to hami saluhut na di harajomu jala ima pasu na pinasahatmu di tonga-tonga ngulu nami alanima Tuhan patau hami saluhutna gabe
na tinopa ne baru, menjadi ciptaan yang baru, bukan sebatas untuk diperbaiki, bukan hanya sebatas untuk dipermak. Ale tutu mahami ale Tuhan di bata di pai baru ho marhiti asi dohot olong ni roham ibaruma parange nami, ibaruma parsoran nami terlumobi, ibaruma haporson nami le Tuhan di bata dada muel behami le Tuhan di bata manad doho alai di bagasan pos ni roha, di bagasan hot ni roha le Tuhan di bata di hangulu kami hatam di pardalanan ni ngulu nami ditikyo pala Tuhan di bata di buah kami gomos di bagasan tangyang nami ganup aka program ni huriam haga BP tamarunang nanunga mardalan dohot nanaing mardalan nanaing di pamasa di bagasan sa minggo na siroham Tuhan pasu-pasu saluhut na parhalado ni huriam, pasu-pasu saluhut na ruas ni huriam, kategorial ni huriam sian horong sikola minggu remaja naposo ama ina lansia pasu-pasu saluhut oleh Tuhan ibata terlumobi diganup aka evaluasi program kerja huriam oleh Tuhan ibata diganup aka kategorial pakulingi nasida saluhutna asa buedenggan diulah hami ganup aka program-program jala marhiti programnya oleh Tuhan ibata marmulia marasangap warmu di tonga-tonga pakobasion nami di tonga-tonga huriam terlumobi di tonga-tonga ngulu ni ruas ni huriam pele Tuhan ibata kitikyo pele Tuhan ibata di bawah kami komos di bagasan tangyang nami aka ruas ni huriam na di bagasan hagaleon pamatang imale Tuhan Agusta Kristin Burusya Nipar amang Asia Nipar amang Dotrandus Pancaitan natongon dope di bagasan pemulihan perawatan di Jabu asi roham Tuhan homa namanya dangi roha do pikiran nasida homa nama ngapehon tanga munago hamaluni tu pamatang nasida lehonommu hamalumon di tonga-tonga nguluna le Tuhan di mata ale Tuhan di tikiope di bawah kami gomos di bagasan tangyang nami di ganup akar ruas ni huriam na di bagasan sa minggon di bagasan las roha ditabba bilangan ni umur na lehonommu di tonga-tonga nguluna sida Yuri Otniel Hasibuan Artesia Juliana Buru Saragi Ratu Afia Magdalena Borusya Matupang Talent Gold Borusian Turi Mutiara Nauli Borusi Mancuntak Amanami Amang Supandang Siat Turi ale Tuhan di batali honommu tabba bilangan ni umur tonga-tonga nguluna sida pos rohanami Tuhan tabahamu akka pasu-pasu dot las roha di tonga-tonga nguluna sida le Tuhan di bata na di bagasan persekolahan di honommu habisuhon habistaran ale Tuhan di bata na di bagasan parkerecuan di honommu gugu semangat duhot motivasi na siako le Tuhan di bata songoni pile Tuhan di bata ruas ni huriam na di bagasan saminggon di bagasan las roha di ulang tahun partungas saripion iman di keluarga manami amang El Pasaribu inang B Buru Tagahol di amanami amang Asia Turi inang YVK Buru Siobing ale Tuhan di bata asi maroham Tuhan hodo napajongcokon partungas saripion nasida jala hodo nami yang di tonga-tonga partungas saripion nasida pasu-pasu partungas saripion nasida le Tuhan di bata aka sihol ni roha nasida aka sinakap ni roha nasida le Tuhan di bata homa na manangihon homa na patuluson ale Tuhan di bata ale Tuhan ditikyo pe di buah kami gomos di bagasan tangyang nami ganup akar ruas ni huriam nasahat tu sadarion na paimahod dope di sihol ni roha nasida di hagabion ale Tuhan asiroham tatap ngulu nasida le Tuhan di bata tangihon ganup aka tangiang nasida homa Tuhan na mangalehon homa Tuhan na patuluson ale Tuhan di bata talmobi di sihol di roha nasida di hagabion homa Tuhan na mangalehon di tonga-tonga pardunga sarepion nasida songoni pele Tuhan di bata yaka yanakon ni huriam na maulului aka sirokap nito di pele Tuhan di bata ali Tuhan na siroham homa Tuhan na manangihon homa Tuhan na patuluson ali Tuhan di bata asabuy saluhut na ruas ni huriam di bagasan las roha makalason marulup-ulup didenggan di basam na totong doo na manguluhon ngulu ni ruas mi ali Tuhan di bata ali Tuhan terkhusus di buah kami di bagasan tangyang nami di program ni huriam pembangunan gedung sekolah minggu asiroham Tuhan
pakulingi ganup akar ruas ni huriam asarap pami kinalau patuluson ulo ni ale Tuhan di bata talu mau biaka panitia pele Tuhan di bata pembina ketua sekretaris bendahara tot ganup aka seksi asiroham Tuhan homa nama buhali nasida homa nama masu nasida jala homa na patuluson ulo ni ale Tuhan di bata ale Tuhan jolma pardosa dohami nabadi adu yang goho jumulu sisa saluhut na dosa nami asa talup hami dinalau mangido uhud majalu pasu-pasu na pinaradim di tonga-tonga ngulu nami mangasahon korenak mu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuhoa si maroham di hami amin. Marede mahita sian bukide nomor 450 walu uhma tapasat pilihan 2 dohot pasahaton pilihan bulanata 7. Tanya koma peliata ale di bata amanami na di bano gijang hodo hororoni saluhut silihon lihon adinggan dona salibasa na muliutus ho pasata mima sien na nilami tu hami pilen nami tu ho sejal me gabi uap no cus di jolom pasu majaramoti
asa hu parasia kami pilihanon pati puluh na rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asala patada hami godang nisi leho-leho itu hami asalam gir-gir hami mandok mulai hati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Gijang, saya pinarbadia magwarmo, sero maharajamu, saya saot belum neroham di banotongon, songon dari bano gijang, deh matu hami sadari orang uluan siapa hari, si sama dosa nami son penesa nami, di dosa ni doga merdosa tu hami, unak kami togi untuk pangujunan, palu ama hami sian pangago. Mahamu di bagasan dami jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di lupakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasar hom madamena tutodim amin. Shalom, selamat hari Minggu ma di kita saluhunna.